Fesuisuiaki mai Lagona o le vaivai Ae ua leai se mea mafai Se pese vaivai O tama matele ua omai Le pou se lala lenei e te ue masivasiva mai ai. Oh, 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 just story Faatamilo mai ai. Oh, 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 ai, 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 setonu sugata uulima iai. Sugata uulima. Fresh boy on the beat. Fresh boy on the beat. Le Ako Moto Mechanic i Vaitele, faafesagai ma le nofoaga tuai o le Yasaki, se auaunaga faapitoa sili ona lelei mo lou sa, lea ua na o le $184, siaki ai taavale laiti e oo i Vans ma Hilux e mafai ona matou suiina le faamama suauu, suauu atoa o le afi, siaki uma taofi o luma ma tua, faapea lola ma pau o lau taavale, siaki uma foi totoga ma vaega atoa i lalo o lou sa, ona matou faailoa atu lea o vaega o lo o manaomia e lou sa mo lou nofo silafia. E i ai foi la matou auaunaga faapitoa mo pamu kiso, pamu penisini ma injectors. Afio mai nei loa pe valaau mai i le 61946 po o le 777 1764. Le Ako Moto Mechanic i Vaitele. Yo tan celoso por todo lo que Dios me dio. A las mujeres de ellos, mira cómo yo le doy. La pongo así, le camino así, yo le bajo así, me la como así. Así, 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 así. Ahora dale. Te fue. Ahora tengo mi contacto, preguntándome qué es lo que pasa. Tengo una mata pariendo cuarto en mi casa. De que yo salgo a la calle flow con la grasa y ustedes con su brujo leyendo su taza. Yeah. ¿Qué es lo que tú dices, bellaca? Me gusta la colombiana así, de berraca. Que le den paca, tenemos la paca y como un pelotero, boom, te la saca. Ellos tan celosos por todo lo que Dios me dio. A las mujeres de ellos, mira cómo yo le doy. La pongo así, le camino así, yo le bajo así, me la como así. Así, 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 así. Ahora dale. Te fue. Los celos lo van a matar, porque ustedes no. Ia, faatalofa atu nei taimi o le taeao, i le taeao nei o le aso 20 nei o Iuni, tausaga 2009 i le taeao nei o le aso Tofi. Ia toe faatalofa atu foi i lenei taeao, toe faatalofa faatasi faalua. Ia, masalo na ua maua mai, malo lava le soifua o le tatou atunuu. Ia, o au nei o Mr. Gago, pea te matou Marietta Ilalio, o lea la tautuaina atu le tatou atunuu i le tatou malu taeao Breakfast ma le Morning Show i se paia lava se taimi o le taeao nei. Ia, talosia, talitonu o lo o manuia uma tatou i le alofa o le Atua i lenei taeao. Taeao nei o le aso 20 nei o Iuni, tausaga 2019 i le taeao nei o le aso Tofi. A o le taimi nei, ia, o lo o matagofie le tau i nei Samoa, o susulu manaia le la, leai ma se mea lava e lavea ai le sulu o le la e oo i se, i se, i se agelu, ia penā foi i se manu, ia po o se vaalele, ia po o se ao foi o le matua matagofie le sula o le lae nei Samoa pe afai na e taupopole mai ma e faapea, wei talofa i Samoa ai o fa ma timu a. A taimi nei, ia, Marieta, ia, le pei ona faailoa atu Marieta, se tasi lea o tamaitai mea tau o le tamaitai tau o le reliable, ia ma le tamaitai foi lele faamoemoeina a le tatou alaleo o lo o i ai nei i le mea lea o le vave o le usu, ia e usu mai se teine i le taeao, ia e alu o po. A, ia faatalofa atu Marieta, ia vaai atu, ia o le tatau ona faailoa, faaigoa ia Fresh. Fresh Murray, ia lea ua, lea ua, pea la sui lo ia Fresh. Talofa Fresh Murray. Ia, faafetai lava Faneenee i lenei taeao. Ia, faatalofa atu i nai a tatou paaga aemaise o le loaloa o si o tatou atunuu, ne i maua tatou faasalalauga. Malo lava le soifua, fiafia lava le agaga e faatalofa atu ia i le suafa manumalo o Iesu Keriso i lenei taeao. Ia, o foliga vaaia ia manaia o le Aso Tofi i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia i Lana foafoaga lea ua tatou toe aulia mai ai tiute ma faiva e pei ona masani ai i taeao ma afiafi taitasi. Ia, na ua maea ona faatulima Mr Gago i lenei taeao, ia, o le leo lava foi na o le auauna faatauvaa, ia, e faatalofa atu ai i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia, lea la a tatou mafuta ai mo sina itula i lenei taeao, ia, ona faagasolo ai foi lea fuafuaga, ia, a o le agaga lena, malo lava, ia, le tauatai ma le onosai i tiute o lo o feagai ai, ia, i le loaloa o si o tatou atunuu. Malo, Mari, ia, o le talitonu le Aso Tofi nei, ia, masalo, ia, a, o matou i o i aso ia, a matou i o ma le susuga lea KP, la lea e, e, la lea e komumu ai lava ma fai mai ua le toe maua sana mea la e tau o se penefiki ia, po o se solofada. Ia, o le Aso Tofi lava e te tala ai matou penefiti, le, aemaise lava matou i unemployment, sickness benefit, ia, invalid benefit. Ia, a o i tatou nei Samoa, se i fai sau tala i le Aso Tofi latou, o, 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 a, o i nisi o lo o faamanuiaina foi i totogi, e le gata i lea o le Malo po o kamupani i le Aso Tofi lava ia i nei Samoa. Ah, sorry. A o le fai atu sau tala, manaia o e tele au, tele tele au penefiti. Ia, ma o mea na sa maua i Niu Sila, a o le i i mai nei, lea ua ua leai ma se mea o toe maua. Manatua e te alu ese loa ma le ma le atunuu ia mo sina masina, ia ona kipi uma la ia lea, ia pe ke alu ese foi lava i le vaiaso. Ia manatua e le system lena a le vaega, a, leaga e vaai fua ua le toe i ai le tagata lea i le atunuu la ua malaga ese, o komeki lava kipi lau penefiti po o le a foi le ituaiga penefiti lena e te i ai. Ia, ae o le tulaga lena sa i ai matou i o, e manaia i Samoa na penefiti, ia, ae e vaiaso, tai vaiaso ma maua. E le pei o outou i nei i nai penisione a nai tamā ma nai tinā matutua tai masina. Ia, ae amuia, amuia o lea e maua, a, ia ua, e sili atu tatou nai isi atunuu o Pasefika e leai se mea. Atunuu o Pasefika e leai se mea, a. Ia, e pei lava ua manaia ia o lea ua ta oo atu i le vaega lea. A. Ae pei ona e fesiligia, ou te iloa o le tele o kamupani, aemaise lava kamupani pisinisi, o le aso lenei e maua ai totogi e nisi, ia ma le faasolo atu ai i le aso a taeao, ia ma le aso Toonai. A. Ia, fiafia foi la le isi o faaigoaina le aso lenei o le aso o le tupu. A. A ua oo mai le tulaga o le penisione, ia, e pei lava ona matauina foi i felafolafoaiga i totonu o le Maota, aua e pei lava o i le Maota o le atunuu po o le Fonousu a Samoa lea e tele ina lotea i mataupu faapenei aemaise lava o faamanuiaga po o taui tuuina atu i le mamalu o le atunuu. Ia, lea ua faasolosolo atu ai i luga, lea ua 145 le tatou penisione. Ia, ae e sao ai lau saunoaga, o le tele o nai atunuu o le Pasefika, la e tau saili ni tupe e faatupe ai. Aua e le faapea o se mea e fai i tausaga nei tu, a. It's an ongoing faamanuiaga foi lea mo nai tagata matutua. Ia, e faafetai ai foi le latou soifua ua loa, a. O se, o se vaega ua tatau. Ia, ou te iloa, e le o i ai foi tui valea i le Malo o lea lava e faasolosolo atu ai i tausaga uma, faaopoopo le tai $5. A o le tulaga lena e faafetai ai. E faatalofa atu ai i nai tinā ma nai tamā matutua lea ua mafuta mai. Ia o le vaiaso nei na na maua ai ia nai penisione, ia aua sina suka mo le ipiti, ia ma sina falaoa a le toeaina ma le loomatua. Ia, tautuana tatou ia tala penisione, faamolemole. Aua e te faaaogaina se sene o tupe na e mamala. Fia maua ni au penisione se fa e i uke ka la latou penisione. Fia maua ni ata ia a paga lea ia ua le toe e le sau e le sau ua le sau matua. A ia ua e pei o le tulaga na ia ave lava e nai tamā ma nai tinā matua foi latou whanau. Ua e tala latou seleni foi. Ia whakawhia, o au ia, kele ia, po o i sau penisione o tala i o mai le ka le lomatua po toeaina ia oe. O lou tamā i le taimi nei la e penisione, ia ae tala la lou tina. E tala, e tala ai lou tinā. Ae le pei avatu foi fautuaga i le taeao nei, tatou ia talaina penisione i matou ai Samoa nei. Faamolemole. Lavea ola oka oka e ia manatua o ia o la e fai o penefiti le silo matua ia e le silo matua na ua kala kala le tamaitai si ona tama lana penefiti ua maka mai kala lo matua ua le iloa e ia ae ka o silo matua i luga o lana moega a mai au fea e ala ka penefiti au fea e ala ka penefiti o kala o maka ua iloa foi lo matua ia o fesilisili po o fea lana penefiti La e mai kau e lo matua le aso e kau e mau. A o le isi o le isi liga le isi koiga mai a ika lo le siona afio mai you eat my benefit you eat my benefit ia ua ua la fo la mai lua le ia nei matua i o o le fai e fai ngā vaega i la ko benefit ia o le a se kala le au pensione i nei la whanau pe se kala foi le masinga o ke ngia e foi le vaega le kala benefit nei E ro e. O lau maitauna i le isi aiga a. Se faaisa isa i sina makoa fai atu makoa ea pe kali foi ngale ua sae a ua ua laka laka lo le aso gafua lona tolu o le masina. Ma ma e e e e a e se mea ke ke ia lea ua sui le tone foi lele ua ala foi le ua iloa le foi la sau ia pia e kala ai ko le penisione. Tusa e oo atu le penisione e lima sila matua pe toe 30 fai mai laga mai e le a ma le a ma le a. Faamolemole O le mafuaaga lava ia na fai ai e le tatou Malo le penefiti, e mo le penefiti a nai tagata matutua mo tausiga o lo latou soifua, e le faatau ai se kapaa, No, no. E le faatau ai se fagutaula. No, no, no. O ai leai ia, it's a big no. No. A o le faamanatu e tuu atu. Faatalofa atu nai a tatou pisinisi ma kamupani, Mister Gago, No. ia lenei itula taeao e le faaitiitia le agaga o le faafetai i taeao uma. Ia le tatou Cafe Laterano, taimi nei na ua vela kou paisunu ia a le tamaitai o Foua ma le faletua ia Lusia ma le afioga ia Amtuanai. Faatalofa atu i lenei taeao. Ia see mai ai le tatou Moatoga Complex i Fugalei, e le mai foi ala mukuka na ina le Moatoga ia ma le faleaiga manaia o siosiomaga tatou faletalimalo o le vaega o meafale ia ma le tatou faleofu. Oo mai i le kamupani a le, a le SAB, ia, le afioga ia Tofi Laufiti Leaguai, le afioga ia Omua, ia Asomua ma le vaega, faatalofa atu i lenei taeao, malo lava le tauatai ma le faamalolosi, ia i tiute foi ma faiva e pei ona masani ai, asiasi ane le SAB, o ka le aoaoai oloa, aua lea na ou asiasi atu ai ananafi ou te matamata faatumulia i taimi uma, i le, i le, i so o se vaega o totonu o le latou main, ia po o i i Togafuafua ia e manatua, e tele lala le tatou SAB, e te talitonu pe e asiasi ane i ai, ia i so o se auaunaga latou te ofoina atu, lea ke iloa na ou alu test le sleep well. Oh, e, e, e ala, e sa taoto atu. I luga o le sleep. Ah, ke musu langa le fea ai kanga whakau, ia o ia la la ku ka oko ai. Oi, e tele ia ku ngale e matua o le tulaga na le testing o le sleep well. O le moega. Moega. Ia matua e tele latou e tilotilo i le moega i le po atoa po o le ao, e te alu e taoto ai i luga, e tatau lava ona faatino uma mea e tatau ona e taoto ina ia, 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 e tatau ona e iloa o le a le ituaiga pe manaia lau taoto. Aua e te, a. Na ou nofo lava vai ou nofo lava, oh, tasi lava lau gofouloaga. Ua ou manao ai i le moega, a. Ia le sue sau sau. Ua tau lavea le vaega lea o le au moe nofo. Leai. Oi lau taoto, e like e faigata na e. Lelei lava ona faapae o vaiga le se vaai po o le a le tulaga o le moega. Ae a oo loa lana taoto, ia laki pe a koe mafai ona aumai i lalo. A, ae pei o ni motugafaga e ala i le tautua a le SAP. Tatou vei mai loa la le Ako Chemical, ola, le kamupani sili ona faatuatuaina i so o se vailaau, Mr Gago, faatalofa atu ai lau uo Vaovasa, Ernest, Nei taeao, ia malo lava le usu, malo lava le tauatai aemaise o Miri, ia ma le, ma le afioga ia Masoe le alii pule, le pulega ma le aufaigaluega, te talitonu lava i tatou ia e manaomia ia le tautua lea i Vailaau e faapea ona faaleleia ai tonu o maota ma laoa aemaise lava ofisa ma kamupani ia mai le, le satia e le tele o inseti faalafua ma tulaga faapena. E faamalamalama atu lava la e le Ako Chemical ia vaega uma ma lea vailaau, ia ke wai ala komi se vailaau vele le ka pe se muga. Ia. Ia ae ae aumai e le pepe ai. Ia ngai koe sa'i foi la ia a o le le fesili. A e te, o le o le manaia ia o le tautua a le Ako Chemical i nai Vaitele. Ia Ae aua ne i galo e i ai ma le latou faleaiga lea e tau o le Manai. O le Manai, e ala ona faaigoa le Manai, a e tofo ai le tele o latou mea taumafa, e ofoofogia a le tau, e ke fiu e taumafa pe tausami i le $10 e le uma. A, ia, le auaunaga na, ia le tatou Manai na i Savalalo, a le tatou Ako Chemical i Vaitele, ia, e faafeiloai lava oe i fofoga lalelei, customer service a lau vaega lea le mea na sili lou fiafia i le aso ananafi. E vaaia lava foliga ataata o Miri ma Vaovasa, ia ae te le i oo atu e tatala le faitotoa, ia e te ulufale i totonu o le ofisa. A maua uma la e tele o kamupani ma pisinisi le tatou tautua faapea, a, number one, a. Ia, o tatou soso mai lea i le tatou MS Rental, ia, le afioga ia Alo, faletua ia Flo, good morning, good morning, good morning. Ia, aemaise o le pulega ma le aufaigaluega, malo lava le tauatai. Te iloa, na e le i momoe si vaega le vaaia ia taavale. Ia, ona e tele vaa, a, ua amata le malolo le omai a faigamalaga a vaa, ona e le o toe po malae, o lea ua sauni atu aua taligamalo, ia, o lea ua amata ona omai le au matamata. E le o le au taaalo, ou te iloa o le au taaalo e tele na omai faatasi i le vaiaso e tasi. Ia, o vaega na, ia a faapea o na e manaomia sau taavale, na e te le i malaga mai ae manaomia sau taavale, asiasi i luga o le upega tafailagi a le MS Rental, o lo o i ai uma faamaumauga a le latou tautua. Aemaise, ia, o nisi o vaega o le latou faleaiga, aua ne i galo gaiga i le malae vaalele, ia, o ka se manaia foi o mea tau taumafa, so o se vaega o le taeao, aoauli ma le afiafi, so o se taimi o le aso. Nisi la o kamupani e pei ona tuuina atu, e le mafai ona galo la outou lagolago ia i le tatou i le tatou a foi polokalame i lea taeao ma lea taeao ma lea afiafi ma lea afiafi. A o lenei itula, ou te faatalofa atu i lau uo Yu Taylor Pati o le vaega Digicel, ia e le gata i lea o le tamaitai ia Agnes Fruin, ia ma le pulega ma le aufaigaluega a Digicel, ia afai o le maua mai tatou faasalalauga, ia e best a oe, a tatou feiloaiga foi le aso ananafi, ia e avatu ai le faatalofa, ia o le fia iloa lava le tele o auaunaga a Digicel, ese le matagofie, ia a o le muamua, o le mea e best ai a Digicel, pei ona ou fai atu e pei foi le Apple Chemical, o le customer service. E faaosofia lava oe e faatau telefoni fou, pe a faapea e te ala atu, ia amata mai se tamaitai na ona faafeiloaia mai maua le aso na. O ka se manaia o lana service, laku loa ma lau kama iu, ola, ia, o iu, o le palagi ave le pau o le kekea le mea. Ae le alu o le faa-Samoa, ai uele, ma, a, ia faatalofa atu ai lenei taeao, malo le taumatai, ia, i lenei foi itula o le taeao le aso Tofi, ia o le aso la faapea le isi koai aga oo mai le fry tray. Faatalofa atu foi i si kama le afi isi vaega lea e faia le latou le Facebook, ua e faatalofa ia le afioga Mulipola. Oi, ma lau ma lau uo Mulipola, Ana Rosa Molioo, ia ma le pulega ma le aufaigaluega a le Fexco, le afioga i Molioo, Pio Molioo, ia sorry, ia ua kausau foi le matua, ia ua kalagoa mai le alii lea penisione, ia ua amata ona penisione atu ai mo gopagaku i lenei taeao, ia ae faatalofa e le galo outou, ia aemaise se o lau uo mamae o Nathan Wilson, vaega le Wilex, ae ke vaai atu i le sukalaki ae kofo ai pe ua e oo i o i Loma. A, le manaia o le tofa o le sukalaki o le product a le koko loa, ia aemaise o le tele ma le anoanoai o latou tautua. Aua ne i galo se mea i luma, ia ona tuuina atu foi lea o se isi vaega o le tautua fou a le Wilex Samoa, ia e pei ona fuafuaina. Ia ou te le tau atu i le taimi nei te i ua iloa, ia ae le aumai se faitagaga ia Nathan. Ia e faatalofa atu ai le afioga ia Caroline, ia aemaise o le afioga ia Tagaloa, ia o lo o faimalaga atu o ia ou te iloa na e maimoa mai. Malo lava le tauatai lau afioga Tagaloa, ia aemaise o tiute o lo o feagai ma lau afioga. Ia o nisi na o kamupani, pisinisi, faapea o ona manatua lenei taeao, ia o lo o tuu mai le latou tauau tatou te galulue faatasi ina ia mafai lava ona tatou fesagai i luga o upega tafailagi po o peau galugalu o le ea i lea taeao ma le afiafi. Ia ua fai galo faatalofa atu i le afioga ia Tanuvasa ia ma le tatou Night Hawk po o le tatou maliu Mike Bar i Night American Samoa ia ma le tatou faili Night Hawk ia manatua le tatou faili na le sau le lakou tua i nei ia Iulai le aso 10 11 ma 12 13. Ia a fai foi te malaga i nai i American Samoa o ni galo ka fao i nā i le tatou maliu mai ia le latou faaaoga le latou hotel ia pena foi ma latou taavale rental faapena foi ma le latou faleaiga ma le latou fale kaamea, ia o lena e maua uma i ina. Tusa e oo i gā le siosiomaga lena i Hawke, e le toe fia alu ese mai. I le au lelei o Fogagogo, ia e alu i tai le auala, te vaai e tele manaomia se ili e te tofa ai e savili i taimi uma, ona o le manaia o le ea o le sami, a le gata i lea o laau, ia, ae faafetoai pe suki mai a le tamaloa Eric oe i ni aga pese malu, ua atili ai na e le fia alu ese a le faili la nai ho, ia aemaise o le o lau fofoga fiafia a le pulega ma le aufaigaluega, ia i so o se taimi, ia toe faatalofa atu ai i lenei itula o le taeao. Ia, leaga tu ai le faatalofa atu ia latou ia o lo mafuta mai luga o le tatou alaleo i le taimi lenei, ia ma luga foi o le tatou YouTube channel, afai na te i luga o le auala, faifaimalie lou sa i latou na o lo o mafuta mai ia i luga o le auala lea o latou e drive mo momoli le aufaigaluega ia mo e piki mai ia nisi aufaigaluega mo toe momoli le nai fanau i aoaoga. Faatalofa atu ia te outou, malo lava le onosai foi i tiute ma feau o lo o feagai ma outou i lenei taimi. Masalo o lea ua tulai mai toe 13 minute ona ta lea o le itula e 9. Ia, masalo ia la ta o le ai nisi, ia, masalo o le tele ia o mataupu lea ma te talatalanoa ai ma le tamaitai Marietta i Lalio e mea o lo o tupu i nei Samoa. Ia manatua foi le tatou live lea alu atu, e alu atu sao lava i Samoa i nei Falelauniu, nofoaga o Tama Aulelei, ia ma teine aulelei pei ona e silasila mai i le lalelei o le tamaitai o Fresh Murray i lenei taeao. Murray, ia, pei ua tatau ona taua ta se tatou pese, manatua ia o tatou foi na mafuta mai, ia ona e fia, fia, fia sisiva latou ma toe fia pepese latou, ia ma, ma fia faalogologo latou i se pese, se ka, se ka pese, Moni. Mai loa la ia lea, ia ma na tuu atu lea ia Murray, ia o lo o i ai nisi mea o lo o tupu i le tatou atunuu nei, ia aua foi lou silafia ma lou sila, ma lou, ma lou, ma lou iloa. Moni, taliu mai, aua ne i galo, ia, tuuina atu a tatou tala fou. Ia, na, o le tatou faatalofa lena i le tatou atunuu na o lo o mafuta mai. Faatalofa atu i le uso ia, i le tuagane ia Carl Falealili, mafuta mai Oakland, California. Ke lo oso a lou fia alu i California so. Toatele o tatou paaga e mafuta mai Amerika, faatalofa atu nei taeao, malo lava le tauatai ia i tiute ma faiva o lo o feagai ai. E le o se fia alu lelei foi na fia alu latou ia. Manatua ia, e, ia, e latou la a talatalanoa foi i Amerika, e toatele ni ou aiga i Amerika, aemaise i fea? I fea le vaega Amerika? Toatele, o Alaska, California, Seattle, tele lava vaega o Amerika lea ia, ia, ia nisi foi o tau aiga, ia e faatalofa atu ia i latou lea e mafuta mai nei itula. A. Ia, a o se tala Amerika foi latou ia se i lafo mai, a, e manatua. Ia manatua, e aiga, ia e ola le Initia ia. Manatua, e, o le vaega lea i Amerika, a faafofoga mai foi le vaega lea i Amerika, USA, aemaise foi ma American Samoa, o le e kiki lava triple pe faatoluina le latou tupe nei Samoa. Ia, e, e, e vaega na, ia, a 50, ia ua 150, a, fai mai ia, lea la lafo atu lau tupe, ia, aga e lava lafo mai le $100, ia, e faatoluina ai latou tupe i nei, a, faigofie ia latou, a. Moni, ka o le tala Amerika, aua before pei ia nga tau maualuga laitiiti le tala Australia, a le taimi la nei, ia, lea ua, ua foi, ua maualuga le tala Amerika. A, taimi ala nei o le sue o Malo mai Tutuila, ia, ua lava le tama na mea mata na. Ia manatua foi e toe faailoa atu foi o lo o i ai foi le tatou Loa Pay Rental, lea ua amata ona tatalaina le tatou Loa lua o le tatou pikiapu, ia pena foi ma le tatou taavale e fa faitoa. Ai, ia nga ula ku se i test ia le pipi nga le fa faitoa nga so. Ma nga ia e vaai ai pei a le kiekie le vaalele ke le luga le alu luga o momo. Tamana. E, na tulaga nei i se tautaugofie e mo tatou paaga o le tatou alaleo pe afai na te fuafua e te malaga mai Samoa, ia e le tatou pikiapu le i ai e amata atu i le 180 le aso. Ia, a pena foi le tatou taavale le e fa faitoa, ia taavale foi le mo le vaega foi toalua le femalaga mai, ia pe toatolu a, ia e amata atu foi i le $100 i le aso. E taugofie, a, a sau ai ofa mai sau pau, ia e pau atu lava, ia ae pei o le tulaga la e amata atu ai tatou tau, o le tatou pikiapu e 180 i le aso, ia a o le tatou taavale na e e a foi e 100 i le aso. Ae vili mai tatou numera, e masalo na tuu atu i luga i le tatou alaleo le numera, ia pe te vili mai lau numera lea o le 755, po o sao ai lau numera, se kau galo ke lau numera. Vili mai tatou numera, e na e ua le ventino tatou taavale na i le taimi nei. A Te iloa la, tuuina atu sina tapese, taliu mai ia faaiu le tatou polokalame i Talafou, ia ma faamaea, faamaea atu ai nisi o mataupu. Ia, o latou e mafuta melua le o le tatou alaleo, ia, faatalofa atu i tatou, ia, ave lelei lau taavale, ia, le gata i lea, ia, afai na ua sauni atu foi ia, moli nai tamaiti aoaoga, ia, malo la, faamalo atu ia te outou. Masalo lea ua tulai mai la ta le 9, ia, a o Niu Sila na la ta le 8 i le taimi nei, ia, o Australia na la ta le 6. O California le la ta le 1 i le aoauli. Ia, na sa. Toe faatalofa atu ai ia Carl, malo lava le galue i lenei aso. La tatou ai tatou pese lea, ia mai lau pese lea ou te le iloa po o le a le igoa o lau pese. Ae lea la tau atu lava masalo se pese manaia. Lea. Ia o le Tropical Band. La tou pese na fai mai. Cha la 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 la. This is my, my, my beautiful Sunday. This is my, my, my beautiful day. When you say, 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 say that you love me. Oh, my, my, my. Say down to the party, move that body, let the party go on. Move your legs, shake your head, wind your legs, your body down. Come on, everybody, join the party. The music made by the Tropical Band. So everybody, let's dance together. You know what I'm saying? We all just dance. Lio ia po Fresh Murray ia mo tatou news ia mo tatou talafou i lenei ia aso i luga o le tatou alaleo lea talanoa atu ai i luga o le tatou website pena foi ma luga o le tatou Simple Radio app ia masalo na ua ready mai le tatou YouTube channel ia se ou faasese laitiiti atu foi ia aua foi le taputapuai mai o ae alo o faiva lea la manuia ia lau Tai, tai lava. Ia lau tu ai foi i le tootoo. Manuia lava o mea. Ia, toe faatalofa atu i le taliu mai lea o tatou faasalalauga e usi mai a faafofoga, o se faaopoopoga nei o tatou tala fou i lenei foi taeao. E tomua atu i a tatou tala, e tele ni mataupu na mafai ona saunoa i ai le Afioga i le Tamaitai Faipule o Gagaifomauga Numera 3 ia Faaulusau Rosa Duffy Stowers i le Maota e uiga i nisi o Tulafono lea ua ia matauina e le o logosaia lava e le toatele. O le vaega muamua na ave i ai lana faamamafa o le tatau lea ona toe tagai i le Matagaluega o le Soifua Maloloina aemaise o le Matagaluega o Lafoga ma Tupe Maua i le tau o nisi o sikareti lea ua matauina ua faatauina i le atunuu, lea ua vaaia ai o nisi o afa pepa sikareti ua na o le $4, ae o le pepa lapoa e na o le $8. Na saunoa faaulu saua o le Tulafono o manino ma ua leva ona maea ona pasiaina, lea ua $13 ma sene ai le pepa sikareti lapoa, ae $6 ma sene le afa pepa sikareti. O lona popolega ona o le uunaia lava e le Matagaluega o le Soifua Maloloina ia le tau faaitiitia o le taumafa tapaa o le mamalu o le atunuu, ia puipuia mai ai faamai ogaoga le pipisi, a o lea lava o lo o vaaia o lo o tele se avanoa e mafai ai ona faaauina pea ona e mafai ai ona faaauauina pea le faatupulaia o nei faamai ona o tapaa nei tauofie ua vaaia i le atunuu i lenei vaitau. O le isi o mataupu sa ave ai le tuualalo a le Afioga i le Tamaitai Faipule o Gagaifomauga Numera 3, o tului o nonogatupe a le tele o faletupe mo nai tagata o le atunuu, lea na ia saunoa ai ua vaaia ma le alofa le tau le mafai e le toatele ona totogi nei nonogatupe, po o le le mafai lava ona totogi, ma o se tulaga e tatau ona toe tagai ai le Malo i se faiga e ala i se tulafono e tau faafoefoe ai le maualuluga tele o nei tului po o interest e tuu mai e faletupe eseese mo nai tagata o lo o faia a latou nonogatupe aua lava le atinaega o aiga. O nei mataupu ua maea ona faamauina ma o le a mafai ona talifaitau i ai Matagaluega e nafa ma vaega e pei ona saunoa i ai lenei tamaitai faipule ina ia faamalamalama ma tuuina mai ni tala aua lava fanoga e pei ona folasia i luma o le Palemene a Samoa lea o lo o faaauauina i lenei vaiaso lana Fonousu. I nisi o tala ua faasalalauina mai luga o upega tafailagi ata ma tala o le faafetaia e Semeni Laupasese o se alii talavou mai Samoa nei e na o le 21 tausaga le matua lea na ia mafai ona laveaina le soifua o Tinā mai Aielani o se tasi o pasese o lenei meli ina ua pau ese mai le vaa lenei i luga o le sami. ʻO ia lea o Vailolo Tala, lea na taua i ni lipoti a le uluai taimi lenei o lana konekarate i luga o lenei vaatele, ma e mai le afioaga o Fagamalo i Savaii, lea ua faamauina lona toa ma le agaalofa o mafai ai ona laveaina lenei tinā e 43 tausaga le matua. Ua avea ma maka lelei o le galuega a lenei alii talavou, ae le gata i lea, mo nai o tatou tagata uma lava o lo o galulue i luga o so o se vaa po o meli lau pasese, ia le gaioiga alofa a le susuga ia Tala, lea ua mafai ona faasaoina mai ai se tasi o pasese a lenei meli. O lenei meli ua faaigoaina o le MSC Seaview, ua faamauina o se tasi o meli tele o lo o fealuai e felauai nisi o pasese mai atunuu eseese o le lalolagi. Tala mulimuli a o faatalia ai pea se iuga o le mataupu tau faamasinoga i le va o le Afioga ia Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Schmidt ma le Sui Minisita o le Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta ia Peseta Vaifou. Peitai, i le tauaofiaga a le Palemene i le amataga o le vaiaso, na fai si vevela ai o felafolafoaiga i le va o le Palemia, Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le Afioga ia Laauli, ona o le mataupu lava lea tau faamasinoga e pei ona taua i luga. Na fautuaina e le Afioga i le Palemia ia Laauli Peseta ina ia taumafai e soalaupule i tua lenei mataupu, ona o laua o nisi o taitai o le atunuu, ma i ai lava auala e fai ai tulaga faapenei. Peitai na siisii le leo o le Afioga ia Laauli ma ia taua e faapea, e i ai lava le fuafuaga lea ua faia e le Ofisa o le Loia Sili ma le Malo e auau faatasi ai ma Peseta i le mataupu lenei i faamasinoga, ae faatuatuanai ai o ia. Mo le silafia e le au faafofoga, na palotaina e le Vaega Faaupufai a le HRPP le aveesea mai o le Afioga a Laauli ma le Vaega Faaupufai lenei, ina ua teena e Laauli suiga o le Tulafono o Faiga Palota mo itumalo faapalota e pei ona pasiaina e le Palemene i lenei tausaga. O le mafuaaga lenei tau faamasino, o le mafuaaga lea na saunoa ai Laauli ua auau faatasi ai le Malo ma le Ofisa o le Loia Sili ia, ia Peseta, ma ia taumafai ina ia afaina o ia i le la finauga lea ua i luma o le Faamasinoga Maualuga i le taimi nei. O le mataupu lenei tau faamasinoga o lo o faia i le va o Laauli ma Peseta Vaifou ma Apulu Lance Polu, ma o lo o faatalia taualumaga o lenei mataupu i luma o le Faamasinoga ona o se pisinisi tau nonu. Peitai na teena e Tuilaepa lafoga nei a Laauli ma fautuaina ai e leai lava se tulaga faapena o faia e le Malo ma le Ofisa Sili ma le Ofisa o Loia Sili ma ia malamalama lelei o le matafaioi lava lea a le Ofisa o Loia Sili i mataupu faapenei Ma e tau lava ia i laua ma Peseta ona soalaupule i tua le la mataupu tau faamasinoga. Faafofogaaga si o tatou atunuu aemaise o paaga faafogafoga a le tatou tautua lenei a Loa Bay o se taumafaiga lena e ala i sina otootoga o nisi o mea o lo o faapea ona tutupu ma ua tutupu foi ia i lenei taeao. A o le tala lava lea e toetoe ai lou pulou ma ave lau faafetai i le alii talavou lenei e pei ona tuuina atu i a tatou talafou ia Vailolo Tala mai le afioaga o Fagamalo, ia o se vaega lelei foi lea. Ia, aua o lea ua fesilisili le tina Aialani lea, po o fea tonu le atunuu na sau ai le Samaria agalelei na laveaiina lona soifua, aua mea manu na iloa e Tala, ia, se manu e maumau soifua o lea pasese o le meli. Ia, toe faatalofa atu Mister Gago, ia, e te susu mai nei o lea ua talatalanoa, ia, e ala i le faaeaea foi lea ua ave ai tala, e ese lou fiafia ae, ae finau ia ni tupulaga Samoa i mea lelei. Tulaga faapea, tautaua ai ia, ae aua o le meli lea o lea e feluai i le atu Europa. Ia la la ua fesilisili ia alu atu i lea pasese, oh, who's the guy, who's the guy, who's the life saver? Ia lea ua, ua, ua maua, ia ua matuai ave le faafetai a le toatele o tagata ia i lea foi alii talavou. O le taimi muamua lea, lea ua alu ai Vailolo i se meli lau pasese. Ia e, aua foi avanoa foi e o nai seila e o ai. Ia a lea ua matua agiga lona igoa. Ia o ia o se laveai ola. Ia e ala i lenei tinā po se pasese o le meli e pei ona avatu i a tatou talafou. Manaia tele le news na, ia aemaise foi le alu na o le tatou atunuu o lo o i fafo. E manatua le tele lava o pei ona ou faalogologo mai au ia i Niu Sila i le tele foi o alo o le tatou atunuu lea atu foi lele e seila. E tele lava na tauvalea mai ai le tatou atunuu i o, fai mai e onana ma a, ia ma tuli mai lea latou, ia ma le manao ai ia o kamupani vaa foi o lo o atu, o lo o avatu. A o le tulaga lea ua faalogo mai i le tatou news lea na lea sa fofogaina atu e Fresh Murray. Ia o le o le o le o se o se alo lea o le tatou atunuu ua fai se mea lelei. A e se manaia, ia masalo o le a faataitai uma ai ia alo foi o le tatou atunuu lea la lea la sauni atu foi e aua foi galuega tau seila i le alo lea o le tatou atunuu. O le a sao le mea na fai e le alii lea, o lea o lea foi aemaise latou ia faatoa mafuta mai. O le a tonu la le mea na fai? Na puga i lalo o le sami ae laveai le loomatua lea po o le fafine lea. Na pau Na pau i lalo ma le vaa. Sole, e ah, lea i ai. Ia ae a tatou tagai ai i le tele o ata tifaga foi ia i sami ia le atu Europa ma vaega ia. Ai, e le, e le ula ia se isi, e alu ai le tagata e toa, toa le loto, ina ia mafai ona laveaiina se ola. Ah. Ia manatua, ia, o lona ia foi a soifua na sa oso a, a manatua o le isi tagata mafaufau mo ia lava, mafaufau lona aiga, a fea pe a tupu nei se mea. Aua e toatele o latou ia e o e faasaoina mai isi tagata, e o atu ua sao le tagata na, ae o Ia, e, e, e malaiaina ia. A o le mea la le, o le news manaia lea ou te vaai atu i ai, lea ua faalogologo atu ai Murray, o lea ua faasaoina uma ia, ia le gata o le soifua o le tina lea, ia pea foi le susuga ia, o le suafa o le susuga ia, o le, O le susuga ia Vailolo Tala mai le afioaga o Fagamalo i Savaii, le motu fai mea mafai. Fe, o taimi nei o Teiniti. Feel like. Taimi nei o Teiniti. Feel oh, hi Vailolo. Vailolo. Sue nei le fai, alu nei le isi sue le Facebook. E, e le Facebook le kava o la e alu i luga o le meli. E taumafai ma nei ia palagi o ia aua manatua ia masalo foi la. Afai e le i fai, e le i fai se aiga o Vailolo, masalo o le a mautinoa e maua sana, sana tamai i palagi. Ai la. Amuia, ia, ia, amuia oe Vailolo, ia masalo foi o le, po o le a lava le tulaga la i ai, ia, masalo e tele foi ni meaalofa na la ave i ai e le aiga pea foi le atunuu na e ana faasaoina le susuga Vailolo. Ah, o le isi tatou news manaia tele ia finagalo o le faipule lea na Oi, oi. Manaia ia o le o le lagalaga foi a le afioga ia Fulusau, ia, ia Rosa Duffy Starworth, ia e pei lava o faamauina o faipule tamaitai a ia e fai sina manaia tele o o lafolafoga i totonu o le Palemene i nisi lava mataupu e ese mai foi i atinae i afioaga. Ia lea e pei ona i ai le tapa lea sao lelei a o le tele o le, o le, o le vaai atu i ai, o le a sao ai ma tupulaga foi ia ai ka paagagā se i tulou, e faatau le tama taugofie lea aua lea na o le $4 le afe pepa, ae $8 le pepa lapoa. Ae peitai, ua leva ona pasia le Tulafono o le taumafaiga lava a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, tau faaitiitia taumafa tapaa. Ia a outou uma na e taumafa tapaa, ia toe tagai ane i le tatou Tulafono. A, o le isi lava vaega, se taimi ma ia le afiafiaga nei ona o lea e vaai atu e i ai nai totogi. Latou a ia e faatau lusi tapaa, ua leva ona faasa i lalo o le Tulafono. E faasa faamolemole, e faasa ona faatau lusi. O le isi na faitotoa na ua e tatalaina e maua ai pea le toatele o le au ulaula faataitai lea e i ai nei. A le matau atu ia o le faipule foi e pei e taumafa tapaa foi le faipule a ia e sa tatau ona fiafia o ia foi lele aua lea e pau le tau o le sikaleti. Ia lea ua alu atu ia fai mai leai leai e tatau pea ona siisii i luga le tau ma faamamafa pea le tau o le sikareti ina ia taumafai ai tatou ia tuu sikareti. Ia o ka masalo ia o i latou foi ia e le ulaula faapea ah le a mea o le a fai ai fua le mea o matou lea e mananao e pau ma a ia ae Ia, ae o le finagalo foi o le faipule, manao e moe tatou soifua maloloina. A, ia, aua o le, o le toatele lena o latou i fafo, Murray, Fresh Murray. Na ala ona tuu, ona tuu le sikaleti, ia ona ua O le mafai le tau. O le mea la e tatau ona i ai tatou, $60 le sikaleti. Ma vai la ia le iloa pe, ae leaga la e i ai ma isi metotia lona uiga lea maua ai loa le taumafaiga lea o fee. Ia, a, e manatua la fee atu foi, a fai soo foi lau fee, ia o maka foi inosia oe, faapea o maka foi la faapea o ia, ia o moka e tagata la i ulaga e fee mo sikaleti. A o tulaga na tele ai i latou o lo o ua tuua, ua, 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 ua quit, po ua, ua le toe mananao e toe, toe ulaula i o i atunuu i fafo, ia ona o le taugata o sikaleti. Ia, a manatua foi aemaise lava mo tama ma tina, a, e, e, e ala atu nei fai mai, $20 ma 20 ma tupu le pepa sikaleti, e mafaufau lea ia, e leai se falaoa, e leai se pata, Leai se a suka. fanau, leai se suka, e le fia ai tamaiti, faapea, aemaise matua foi le fai latou mafaufau, a ua matua latou mafaufau, faapea, talofa e si au kama, ia faapefea ona le faatau lenei mea ae ki ai. Ae afai lava o oe ia na e single, ia ma oe ia na e lava lau tupe na e te faigaluega, ia e leai se mea e te popole fua oe i ai. La lava ia ua matua foi le sikaleti, o se mea na e, ia aua ia, se mea relieve mai foi le tagata latou i pressure, a, e le o se mea e fai atu e fai, a ke foi i le mea foi a, e aoga foi i le tagata, a. Ioe, ma o le ua aoga le talatalanoa ia atonu o lea e faafofoga mai latou, ia o, o lea e malamalama lelei i Tulafono ia aemaise foi o vaega pei ona ma taua, ia aemaise lava le tului o, o vaega ia o nonogatupe i faletupe, e sao lelei finagalo o le tamaitai faipule, o tele ia o i latou ua toso ai, ona o le le mafai ona, ona totogi o tului o faletupe. Ae ou te iloa e faalauaitele atu i se taimi o le afiafi i le tatou polokalame, ona o lea e i ai nai tou tuanoa, ia mo le taimi nei mai lau ia pito. Le ka sala ka sala fesili lava atu a le isi tulaga lea Murray. A le le mea lea na pei ona le le pei ona vaai atu lea la pasia le tatou Tulafono lea o le 5 a le 65 lita ai a ia masalo na na Ou te iloa e oo atu lava faapena ona o lea e na faalia manino ai le Afioga i le Palemia e tatau loa ona faagaoioi loa e le Komiti e gafa ma lea vaega ia ma pasia loa, ia ona ua manaia tele le tuuina atu e le Afioga ia Gatolaifaana Amataga Alesana Kilo, ia le faipule malosi o Faasaleleaga 2, ia le vaega lea, ia fetaui lava le litaea ifo le 65 ma le maua loa lau 145 o lau penisione. Ia, ae lea sa maua le, le, le mese mai te au se tasi foi o vaega le po anapo, pei o vaega la lea against ina le mea lea. A, ia, aemaise lava le tupulaga, fai mai, ia, o le a nofonofo ai la lena limalima ia, a e na... A le toatele ua faauu mai. Ia, a le toatele matou ia ua uma aoga, ia, a o le a nofonofo ai lava le limalima, a ua le tuu le limalima ia, la ua i ai si ana fanau na ua matutua e o e tausi. Manaia foi, a, o se vaega manaia e fai ai se debate ngani. Ia, debate. Ma le isi mea. Lafolafo finagalo mai ai. Au limalima foi ia ma le agai atu i tua pe a, ou te vaai lava i ai. O le vaega e pito sili lava ona faalilii mo galuega pe a fai Murray. Ia, a ka ke alu atu i ai, ae pei foi, pe fai pe ua ua umi ona fai galuega. A, pei foi lele faigofie lava na ita, ita ita gofie. A, aua la e le o, ua le toe fresh latou. Ua le toe tutusa ua oo i le taimi e tatau ai ona, a. O le mea la lena e tatau ona i ai se debate lelei a le limalima lea. Ua e manatua ua ou lavea fau Mister Gago le faagaoioiga o tulaga faapea e fai faatalanoaga i tua consultations ae vave lava la, ia ona mai loa lea ma pasia loa. Ou te iloa la o vaega na e tatau ona toe tilotilo i ai le Komiti ae le i pasia, pe tatau ona consider foi ia le aogani mai foi a nai tupulaga ia aemaise latou o lea faatoa maua mai faailoga. Ia ona o le tele o le aufaifailoga lea na o le nofonofo i le fale ua leai ni galuega ona o lea lava e le o fai mai latou e le o lava galuega. Faatalofa atu i lau uo Mack Truck lea e mafuta mai masalo o Amerika Samoa pe a e te use au malo lava Mack. Faamanuia le Atua i tiute ma faiva o lenei aso. Ia, a o vaega na, o nisi na mataupu tele ina talanoaina i totonu o le Maota Fono, a o lea ua matou faamataali atu i lenei taeao, ia aua lava lau faafofogaaga. Ia, a o nisi na o vaega mai lau itu, Mister Gago, ia, i lenei itula o le taeao, Ia, ae ou te iloa, ia, ua maea atu ai foi lau pitolaau i lenei taeao, faamanuia tele lava le Atua i nai tatou paaga, ia, ae faasilisili ai nai tatou pisinisi e pei ona tuuina atu i taimi o sola, Ako Chemical, o le Fexco, o le Cafe La Terrano, SAB, ia, o le Moatoga Complex ma le MS Rental, faafetai, faafetai, faafetai tele, aemaise le, o le tatou Night Hawk Band, ia, ma le Maliu Mai Resort i ina i Fogagogo Amerika Samoa, ia, faamalo atu le tautua i lenei itula taeao. Ia, o nisi na o vaega e pei ona taua, ia, ae faafetai tele lava, ia, le mafuta mai alofa tele atu, tofa soifua. Manatua foi o tatou kamupani uma na, o lo o i ai latou Facebook page, ia, e na o lou tago lava, a pe afai e faataitaiga, afai o le Moatoga, na o le type lava o le Moatoga Complex, ave sao lava oe i le latou Facebook page, ia o na e maua uma ai foi mo latou nisi details foi o lo o mafai ona avatu i pei o le telefoni, ia le gata foi lea o le nofoaga o lo o tu ai, ia pena foi ia na fesootai foi lea i ina i luga o le tatou Facebook page, i latou Facebook page, tofu uma latou pei foi o le MS Rental latou, ina foi i latou Facebook page, fesootai ai. A o le taimi nei, ia, mea tau lea o mita pa tamaitai Maru, Fresh Maru, matua la toe, o le a le taimi o le lua polokalame nei ma le tamaitai o Fresh mai nei? Afa le ono ua alu atu tatou nanei, taimi a matou. Afa le ono, ia savalivali atu lava le 7, ia se taimi faapena, ia tatou toe fetapa'i i luga o peau ma galugalu o le ea. Ae mo le taimi nei, Manuia tele nei, manuia tele nei aso i fofoga ma tiute o feagai Alofa matou. atu. Ae mafuta mai pea tatou musika i luga o le tatou website, le www.lobaytvradionews.com, pena foi ma luga o le tatou Simple Radio app, le tatou Samoa Radio Talaave Tealu e Shed. I le atu atu i tatou musika, le gata foi lea o tatou faasalaga faapisinisi, tatou lua ma oe i lenei aso atoa seia toe faatasi mai pe a ta le itula e 6 na e faafofoga mai lea i mea na tupu, mea o le a tupu nei aso, le la fofogaina atu o le tamaitai ia Fresh Murray ia ma le tamaitai ia Fresh Maina. Ia, a o le taimi nei, ma tonu mitagamo, pero ia, mai le nofoaga o Tama o Lei ma Teine o Lei nei Faleniu, Falelauniu, ia manuia tele nei aso, ia ala tauluga atu le tatou pese lea, fai mai, say hello, mai ia SJ Timako, koe hello atu ai ma faatofa atu ai. Faatofa atu, ia ma toe say hello atu. A se upu le tau tamali'i whamangalo ma le auauna. Manuia tele whiau ma tiute o lenei aso. Say hello. Oh, no. This is the remix, Live Production, DJ Bass, DJ.